Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gua habis beli barang dari Tokopedia. Sekarang kita buka apa isinya. Keychron K2 versi 2 75% 84 keyboard dengan kode B2H. Nah, apa itu B2H? B berarti RGB backlight and plastic frame. 2 blue switch. H hot swappable. Switchnya itu bisa diganti sesuai yang kalian mau, bisa diganti red atau yellow. Keychron ini gua beli dengan harga 650.000. Padahal kalau harga barunya itu sekitar 1.300.000-an lah. Lumayan murah. Sekarang kita buka apakah sesuai harapan. Ternyata masih ada bungkus plastik dari bawaannya ya, yang ada tulisan Keychron-nya. Terus ada penutupnya juga dari plastik. Keyboard ini kebetulan didominasi warna putih, hitam, dan itu ada di pojokan warna orange. Isi di dalam kotaknya masih lengkap. Ada buku panduan, kitab itu, keycaps pengganti, switch puller buat nyopot switchnya, kabel masih baru nih kabelnya, dan yang terakhir keycaps puller. Nah, ini di bagian samping ada colokan USB Type-C, saklar buat pindah user Windows atau Mac OS. Terus ada saklar Bluetooth off sama kabel. Di bagian belakang ada dua sisi kaki. Berhubung ini gua beli bekas ya, langsung gua coba tombol-tombolnya normal apa enggak. Ada ketar-ketir sih. Ternyata tombol caps lock-nya udah ada indikator lampunya, jadi ketahuan kita tombol caps lock atau enggak. Pojok kanan atas tombol ini buat nyalain matiin lampu RGB kelap-kelipnya itu. Kotor banget, gila. Ini yang pakai itu kayak apa orangnya? 1 juta itu mahal, jadi dirawat gitu, dibersihin tiap hari. Di video selanjutnya gua mau ngelup nih keyboard, terus tambah foam, sekalian dimandiin biar bersih. Oke, thank you udah nonton video ini, dan jangan lupa ikutin juga video selanjutnya.